Hallo, hallo, hallo. Hallo, ikinguchi, tatachi mafungu, niri afsia, anu kapia hallo. Woo! Anate. Hallo, ikinguchi, tatachi mafungu, niri afsia, anu kapia hallo. Karin, Amapur, Amanuki, Amanaso. Hi, hallo. Hallo, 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 hallo. Hallo, ikinguchi, tatachi mafungu, niri afsia, anu kapia hallo. Yeah. Hi, hallo. Hallo, ikinguchi, tatachi mafungu, niri afsia, anu kapia hallo. Amalui, Amiti, Amaziki. Hi, hallo. Hallo, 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 hallo. Hallo, ikinguchi, tatachi mafungu, niri afsia, anu kapia hallo. Give me five. Masakira napartoq uningaqatiwa allakkerisarpuna. Napartoq makkusuunukua. Bruserne specifikt pillersaarusiai. Det er så. Reklame ila. Ja, reklame. Amarlasoorioriorussuupput. Det er silluqartam tamaamimaa. Naammattaq ilaannik amersavallarlutil. Taassusarpisi. Ilaannik maskiinakkorluimaa. Katiseriisarpau kisia aamilaannik assakkatiseriisarpau. Assastamaavimmi. Ja. No. Masaksulerelersugununa. Det står bare imaan. Utakutilarniarlui. Ja, sunaaku. Des uku pros imaat allakkat posboksinuqartut tamaan tilpercentam nummi. Numminna. Ja. Yes. Kasorun kisitsaasor imaattut sor 931 971 taasaniatu am kisitsis allan. Des boksi imaat sektione asingikkami. Der imaat sorlersusutsigalu unsektion adaasa. Postboks 931 mingaan 979 des der Mikisun. Kulanittartut der 1601 1605 des der anginerin. Noi. Så tuli faraffiin osap der bigisartagai. No, taatas postboxit mikinerit aayukuanerlit anginer uanerlit. Ja. Okay. Yes. Yes. Mallapaassaqalarput. Ja. Amakkua. Ja. Des mussalartu kisiusarpu. Postboxerpassui. Der reklame ullumsuliarivisik. Ja, der sismangornikannittarpu. Illuqartamais. Illuqartamaa viat reklaamit apussor. 7000 sinnerlui. 7000 sinnerlug. Ja, der er jo distrikt imaan. No, attraassikkuju takusinnaavakka blok 2, blok 3, blok tamaavim allaarsis immikkuuffaarillu. Ja. Der så der jo asingertorpassui. Apusangaagun radiofiliajuk. Blokkerpassui. Tamakkukuil. Ja, des. Så var der kun engelskerne massoerslut distriktumaavim tamam. Imaat namassertussaava. Aadimassa ila ullutsinni allakkatorl aterneqarpallaarunnarnikut isa amerlarsuarput allagarsiassa. Så var der kun kingullamorlanorussu. Sapadakuna kingullar. Ja, des ulikkaavullut ulikkaartaqattaarlut. Tas sapadakunaanut oqarput marleriarlus tunniussiartortarlusi. Ja. Okay, immikkoortiteriarlusi. Aayuk reklampiarernikun. Ja. Takula. Immikkoortiteqqissaarlugin. Pajuttuгassa. Ja. Der så suutigalu. Ja. Imaan ullaakanileraangat. Imaan illakkalli. Tunnuttalerluin. Ja. Tunnukkiartorluin. Des ullaakarfin marlunoriarluta. Arfimmarlu, ja. Ja, der tavlemallaqisar sorlitiusaneriun. Der suutigalu ut distrikt 10 Tiguar. Der bortortarpau imaan. Sumingaana allartissanerluk kingulliutissallu. Sortassuutigalu parnamingaana аллартиккума мангана портуссаллуу аллартитарпу No kingulli. ja No. des met portoortarpau
No taannalun aerluussumu kaffafaarissanerlusi. Ja. No annakkarpo. Uaniula. Ja. Så at tartutimaa uliitestak 1 3 5 7 Nå, ja. 9 tamakkuil. Tamaam immikkuufaaritta. Ja. Ilannik tiimorpaalua portarpau artissuorparluil. Tullariaaqqissaarlu. Ja. Taa assasutilu unaanna allakkan poittuissagussi. Qansiisisim taa ilioraassavisi. Tasupaputaasor allakkeqan amerlutiinerskisia nalinnaasu kimma hallansiim missaanatortarpau. Kakka. Maallan paasaqalaa. Ja. Kisia distrikt 4 civisus nerusor. Okay. Martarfo. Sumiittun. Imaat blok 11 blok 12 tamakkukui. Ka. Kummutamaqtarlut ilaannikku. Taa trainersuartarpus. Ja. Qamanip amportuakulu takuakka. Ja. Taakku makkunan ilisinnaanginnamit. Ja, tak anmelderner qartar taaval pappilisum imaan. No al. Ja. Så suutikalu intendit timingaan distiilisimaguin. Ja. Taaportua angivallassappat. Taasoorlu så suutikalu taqqamanittu. Storbrevet signaqartar taa up som er almindelig pakke. Okay. Ah. Der anmelderner taqar. No pappiarangorlu taa allarsissaatit angisuumik tikittoqassuun ilissun. Maalla paassaqalaa. Ja. Taaqanuun ilillus agguasarpissul reklaaman agguasagussi. Ta pisorujorlus imat nammallu. Nam tas singittun bilerarpu. Subaru sut taaval Toyota taas. Arakkarsinnaa. Ja, det kan nippat. Arakkarti sun atorlu ingerlasarners. Hallo, hallo, hallo. Hallo ikinguti tatasi maupungut. Niriasiaqatu kapiaqatu. Kaasuri ammaanallarsassarparpa. Kaaqiana. Oh. Tas massak garage-tinnippu. Ka ukutakura. Takunarli. Oi, sunnaakku. Elskuuterin. Elskuutar. Ja, tas nallagam angallisarp. Tataakullu amilaalit pailluisarpi. Ja, kisim aasak. Aasek. Ukiukatussalluunillerpallartaran. Kanuanneruna. Tas nunnertorussuuk nukittuutlutit. Taasal ua allakkisartungussagima tataakortassuun. Altså kørekortaqarlutit. Kørekortqa. Amaayakua. Tas skuuterikkuju. Kisiatak atorneqarpallaarnerop massak. Sooruna. Massak allakkerisuamerlavallanginnat taaval imaat nillerpallaalaarам skuuterittarit. Kanuanneruna nillerpallaalaarami. Ja. Takorlaarsinnaavara allakkerisartungorlung taataakkoqattaartarling allakkan paittuillun. Meeqaattaamajortal kanuanneruna. Kaam ukortaas. Ukunan ilaalspaittuisaras. Naam. Takunuk imaat postbetjentsin. Container maaraanganikku. No, container. Suna container. Allakka container iluanittaa. Ja, tas portukkan. No, ei portukkan. Ja. Tas on biler ataaser. Sinnermassak tamaaninginnam suleqatikkaagguakkam. No, agguagam suleqatismassak. No, piilersinnausam taakunan. Ja. Allakkisartullun nuanneruna. Knaalartsinnaallun ukorsinnaallun piilersinnaalluni. Wow. Tas nuannertorussuu. Ingam aasakku. Aasakku. Ja. Soorna. Imaat silikissuaraan ngantaaval anerlun igala ammorluit. Nuanneruna. Silaanerissarluni. Ai. Nuannerunangaa. No. Sulissutit arlaan misiliisinnaavu imma. Qanupinerpsart allakkisartullun misilitsittuusaarlu sartaaman. Ei. Ja. Sun takortorpiu. Ma allakkan ilioraallung. Arlaan. Ila. Ila. Peqissappat. Takusinnaavagimma. Misiliira. Ilioraallung.
Ja. Tässä ajokoppassa. Okei, ajokoppassuit. Ja. Mä sukkas omakhuasinnaun. Box possyy honnoon niin. Uko tässä. Se pitää saada. Der er jo en returadresse. No ongassap naadakas. Ja. Naadakas suisut. Takan neli sangdak naadakas. Det er jo en postboks her. 1605. No, Der er jo en. Tassungatsap ta. Ja, det står om. Og nu hopper. Katamavim. Tassungatsap ta tama. Ja. Tamavim. Tamam. No. Qaatisinnawa imma allakkisartutut angisillung. No masserpun allak amtlasoriorissut. Yes. Torrak. Ja. Tamassak ullumak sulerissavisi. Das musik. Reklame musik til så over på. Imma Loppusoorlu. ikiusinnaava. Ja. Ida. Det er jo meget. Yes, kan iliortarnerstaat takissava. Kanon. Ataatsimortillugin. Ja. Ukua. Ja. Ongarteriarlugin. Iluanu. Ja, og meget du. Qiqqanu. Ja. Ja, tava. Ja. Ongilissavara. I makkelundu så kan du gå. Ja. Tigusiung ukunaning. Ja. Manga. Ja. Onqaan ililararluko. Tava naamassisakku ongaleriarlugin. I Qassik. makkelundu så i mig bruge sin unge liv. Yes. Ta qassikkaasavappu. 30 gange på. 2 3 4 5 6 Lappe. Yes. Tässä ei ulluinaan imma eqqarsaatiin aerpaguta reklaamini allaarsaassaqarutta angerlarsmaffitsinni taasert allakkisartut suliaruussu atortarpaa huammassak suliak imma ilistiussaasi 11 12 sukkaunga 13 Ja, det er sukkerret. hei 14 afaatigilerpakka 20 suriquli ma sukkatsissungagat 21 22 Oi. Namassiru. Træve. Der er trævingortikkene. Ja, Kan det er også besøgt, ikke? Ja, dejligt. Nej. Massak allarsissausila equngalarpat imma uanningaannersmas. Ja. Ja, dejligt. Lotto. Una. Ja. Yep. Yes. Der er sådan så. Ej, jeg synes. Una. Ja. Yes. Tämä on sillä. Ja. Mä en pitää sitä. Sitten se on rennosti. Pääsinnuusolta, että sartuusinnaaraani ankkisitsinnaasaria. Ja. Ammuttaa kun mä kysyn tästä. Ollaakma noja. Tää ida naqalissi. Että sartuuniaussit so. Ullaakut makissinnaallus tää ankkisitsinnaassaas. Atuarsinnaallu. So ida samunnasanas pääsinnaasara. Kisä soon eli allaqaataan lilunartorissuuso. Tässä Nalinaartorus. Silikkapas.
Sådan. Kukkula. Hvad siger du så? Det går så ikke at gå 7.000 damer, det er jo. Men der er så det er jo. Hvis du lukker til helt slut, kan du så røre kraften. Ultimaat. Ultimaat on niin maksoa, mutta on onnekin se on niin kuin Okei. siis mä onnekin vielä tuossa. Se on sinne. Se on oppat sinne. Ja. Is det afhet? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. 28. Mahluna mira, puhutaan Ja. Mikä nämä sitä kohtakin on. Sukset sitten längre. Nämä piareilla. Minä näen sun erään. Ja. Minä sen liiksaa. Oi, oi. Tää mikä fetsin on teemäkin tappisin. Nämä soppaat No, ja mitä se on? Yes. Mä oon fara. Tuskin ehkä mitään. Koskaansa. Ja kun mä näen yksin, mä en näe mitään. Saaten pian. Jee! Ja mä lämmin siinä paso. Ätä nosti. Kun mä se trassina immikossa lisopessekkasilla. Tekapauksena syitsyösin sydisottaa kurukkuta tsemotsikään. Teppungaan tappisi. Tässä on ideaali, antepun immikosta. Ja, tässä on sikkert infektion tyvsara. Tässä on imet poppuastu. Ja se ei sieltä suht. Ja. Opa sot. Pausen. Ja. On meni pakko. Tänään sektion tässä on. Antako sinä avaa sillä? No okei. Kadi päätään. Ja, siinä. Yes. Eli sieltä loppuun misislu. Sukkuus. Oliko siinä? Siinä. Oppuun ei se. Ja. Så. Äsken se loppuun. Vad är det där? Oliko tuossa? Sektion. Ja, tässä on makkamuppet. No amma. Ja. Okei. Tää on uuden atlassaustuksen. Noin. No, missä sinä on? Anna, missä olet paha? Siinä. Ja, tässä aivan. Anna. Ja. Anna. Ja. Et sen jo isä sengissä. Ja. About den her Ja. universitetet, den er så lille, man kan næsten ikke se noget. 18 år forår. Ja. 17 år forår. 17 år forår. Aina. Anna. Tumangan itseminä atlassaustuksen. Tää niin. Anna. Anna. 22,5. Anna. Ini kenapa? Et mitä on? Ja. Ja. Syvältäms. 17. Ja. Aivan. Yes. Kaikki sukkastis mamma. Tässä on mun nykyään tässä vastamaan niin kuulemma. Okei. Tää on utsaqqissa unaqpuun. Vastamaan? 17,5. Abi. Yes. Again. Again.
Ja. Imens er det ret til et dødt, som person nu synes jeg. 2374. Den er nem. I som stående. Ja. Og nu er nok til så hvad det var, synes jeg. 2443. Ja, det er jeg. 2431. Igen. 2393. Anna. Nej, det er der. Sådan. Nå, Anna. Ja. Giv sig mig top. Ja. Det er Så fedt der. Okay. 1849. Ja. Ja. 1833. Ja. Nå, спасибо. Madonna Saud. Ja. Konakpa. Nu er noget i mig med sit der på skal sin i det ret. I det må jo også. Jeg var til så der til det der så kan det så det så super. Kaamassakila аллаккисарлуг наамассереерама напаатиарлумаан таконгериартитинера наамассерпар напаатиаққуанеруссаа таконгериартиккамма имааллаама аллаккисартууллуг мисилиппар Ноннаригио. я Қояна. нериуппунгулларлаан мисилиссиннаасалла илисмеэққат аамна аллаккисартууллус мисиликкусуккусси ангисуунгорисси иммаан напаатиасилеқатигимарпарси паернаккат Bye bye. тохак кемавай Hallo, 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 ikke en god tid, der er til